Nyan jiwoe arwah laén. Di arwah jih tayang-tayang ka meunoe hareuta rumoh tawoe-woe. Maka jih nyang jeuet keu ibu, nyang jeuet keu ibu keuchik, nyan meusiap-siap, tapi hati-hati. Hati-hati. Pak keuchik neu rumoh droe nyan. Dah salah-salah jak. Hana soe peugah masalah nyan pih jak ya. Ya, hati-hati ya. Nah, hati-hati. Man pak keuchik inoe gét a, lôn ka lôn jak rumoh gaya ngon teugeubri bu keu lôn, geulayani kamoe ngon abi deungon gét. Berarti pak keuchik inoe ureueng gét. Tameudoa beuseuhat geubri lé Allah. Beubeureukat umu geubri lé Allah. Ka beuna? Beusabe-sabe lam ibadat. Meutuah ayah nyang berbahagia. Geuduek Saidina Ali. Keumbali keu lhèe. Ka abéh. Jeuem droe poh padum? Janji lôn ngon panitia, poh 12 ureueng 10. Leubeh daripada nyan panitia muphom. Meutuah ayah nyang berbahagia. Geuduek Saidina Ali. Trok malaikat. "Man rabbuka?" "Allah Rabbi." Saidina Ali, ya, deuh deungoe, deuh deungoe. Karena ka peue lé? Ka syah. Watèe neuseuôt, abah beurayeuk baju teuhah. Beuraya duha. Peue na deuh? Ka syah. Geudeng lom. "Wa man nabiyyuka?" Tiga teuk. Malaikat ulang, ulang tiga teuk. "Wa man nabiyyuka?" Ah, tiga teuk. Ka dua ke. "Wa man nabiyyuka?" Hai! Hana katuri tadi. Nyoe hai awak boh nyawöng keu Nabi nyoe. Nyoe sahabat Rasulullah nyoe. Nyoe Umar, nyoe Umar, bèk hana katuri tadi. Pakai agak ada yang tahu Nabi. Berangkat. Geuteugok silop malaikat, beureutoh teuka. Geujak lapor bak Allah, "Ya Allah, dum na kapareksa manusia, hana ureueng nyang geureutak lôn. Uroe nyoe, igeureutak lôn." Nyoe basa tanyoe Allah geukheun bak malaikat, "Hai malaikat lôn, na taturi nyan?" "Hana." Itulah Umar bin Khattab, sang peujuang agama, meusigoe ngon Nabi Muhammad. Pakon pha Saidina Umar? Karena dengki Nabi Muhammad. Nabi Muhammad. Maka jih meunyoe peureulèe geubri syafaat lé Nabi Muhammad, geutanyoe beuseuring-seuring tameuseulaweuet. Bahkan dalam Al-Quran ka na geupeugah, lagèe geubaca lé teungku protokol bunoe, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslim." Allah Ta'ala geupeurintahkan, "Aqimis shalah," dirikan olehmu akan zakat, dirikan olehmu akan seumayang. Allah Ta'ala na seumayang? Allah Ta'ala na seumayang? Hana. Geuyue tunaikan zakat, Allah Ta'ala na beuneukeue? Geupeugah lam ayat Al-Quran, geuyue puasa, geupeuwajéb puasa geutanyoe. Allah Ta'ala na puasa? Hana. "Innallaha wa malaikatahu," sesungguhnya Allah beserta malaikatnya berselawat mereka. Tapi meuseulaweuet na bak Allah Ta'ala geumeuseulaweuet keu Nabi. Malaikat nyang meuseulaweuet keu Rasulullah. Pakon geutanyoe beu-o meuseulaweuet? Lam saboh kisah, na sidroe ureueng teungeut malam. Lam teungeut meureumpok, meureumpok ngon Rasulullah. 5 minèt teuk neudeungoe. Meureumpok ngon Rasulullah. Watèe lam teungeut nyan, meureumpok ngon Rasulullah, geukheun lé ureueng nyan, "Ya Rasulullah, lôn umat droeneuh." Hana geupeureumeun, Nabi Muhammad acuh. Acuh, hana geupeureumeun, cuek. Geulewat Nabi, ijak lewat keudeh, hana geuturi. Malam singoh lumpoe lom, lumpoe nyang sama geukheun lom lagèe nyan, "Ya Rasulullah, lôn nyoe umat droen." Hana geujaweueb, Nabi geulewat, ureueng nyan pun lewat. Malam keulhèe, lumpoe nyang sama. Peue geukheun lé Nabi Muhammad? "Droen tameungaku umat lôn, gata tameungaku umat lôn, tapi hana pernah tameuseulaweuet keu lôn." Maka jih geutanyoe seuring-seuring berselawat. Bèk beu-o meuseulaweuet. Nyoe malam nyoe taperingati uroe lahé Baginda Rasul. Uroe nyoe geutanyoe tameuleuet, tapeuraya uroe lahé Nabi, tapeugah dakwah, tapabéh hareuta, tasie manok, tasie kaméng. Tasie iték, peue nyang na tasie. Manok nyang lhèe buleuen nyang ka u likot ka lheueh tapeugah bak taeun, hai taeun. Nyan manok khauri keupang ulèe bèk kajak kah keunan beuh, itu taeun göt. Hana ipajoh manok tanyoe lé taeun. Tapeugah bak peunyakét padé, hai padé kadang beugöt. Ngon beureukat uroe lahé Nabi, beujroh kah padé. Teungoh watèe lheueh kumukoh khauri keupang ulèe göt padé. Nyang tujuan geutanyoe pakon? Ingin lé geutanyoe tapeurayeuk uroe lahé na sebagai bukti mungkin geutanyoe cinta keu Nabi, sebagai bukti tanyoe sayang keu Rasulullah. Karena membuktikan tanda cinta harus kita lakukan hal-hal yang demikian. Karena pakon? Dikheun lé Abi Miesti, tak kenal maka tak sayang, tak sayang maka tak cinta. Untuk geutanyoe cinta keu Nabi, sayang keu Nabi, peureulèe syafaat keu Nabi, peureulèe tateupeue lé geutanyoe silsilah keturunan Nabi. Bagaimana bentuk tubuh Nabi, bagaimana pola hidup Nabi, bagaimana tingkah laku keseharian Nabi, akhlak karimah yang dicerminkan oleh Nabi, harus tateupeue lé geutanyoe. Maka jih, mi meutuwah, uroe nyoe le duek aneuk miet hana jitu'oh lé bagaimana sejarah riwayat kehidupan Nabi. Mi meutuwah ayah nyang berbahagia, bak siuroe Abdul Muthalib geuduek di sampéng Ka'bah geumeudoa. Nyoe karab lahé Nabi nyoe. Karab saboh. Abdullah bermunajat bak Allah, "Ya Allah, neupeulahé keu lôn sidroe aneuk agam nyang tampan. Neupeulahé keu lôn sidroe, ya Allah, aneuk agam nyang gét akai." Doa Abdul Muthalib geuteurimong lé Allah, geupeulahé lah nyan Abdullah apa ayah? Ayah Nabi Muhammad. Abdullah mi watèe lahé keunoe u donya lagak. Lah, rupawan, dermawan. Oleh rupawan, dermawan. Na tu'oh rupawan lé? Hana sama ngon cowok droe keuh? Cowok droe keuh na rupa teuka hana pakai wan. Ureueng rupawan nyan, nyan ngon tu'oh kiban ureueng rupawan. Idong geumancong, hana lagèe aki mi nyang teuteupèk idong. Mada idong lagèe aki mi, apa? Lagèe aki mi nyan. Tapi idong Abdullah mancong ni. Nyan, itayong na cit mancong, kalau jadi teupèk-teupèk. Mancong Abdullah. Oleh nyan bulèe keuneng Abdullah bak seumut beuriring. Lagèe tidong jak, hana meutanggong, pisah. Lagak Abdullah. Oleh nyan Abdullah, na mata geuh göt, sipit. Itayong seupôt. Lam buta seupôt tu, nyang tidong itayong sipit mata. Oleh nyan bibirnya Abdullah bak peurahô di layar, lagèe peurahô bot. Nan turi bot. Nyan lagèe nyan bibi kon ubé nyan tapi. Lagèe nyan beuntuk bibi. Itanyoe lagèe nyan cit beuntuk bibi. Watèe tapajoh bu lé pireng-pireng dalam. Watèe takhém trok u punyueng that babah. Wah, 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 teubunoe. Lagak that Abdullah. Karena ketampanan Abdullah mi, lagak that-that Abdullah mi, sehingga bak watèe nyan, watèe Abdullah ka remaja, nyan ubé na ureueng inong kota Meukah bak masa nyan mi, meuranjô tajalan brek. Abdullah geumeukat di keudè Keuman Tanjong, contoh. Nyan aneuk miet mulai keudè Keuman Tanjong, aneuk dara nyang tuha, nyang janda, nyang tanthèe keudroe, lip jeuet beuliau aneuk. Aneuk inong blah nyoe, aneuk inong blah deh, preh Abdullah woe. Abdullah geuwoe dari pasar, deh lé aneuk inong, "Bangga, MU pat." Abdullah nangis. Jak dong ka deuh lé. "Abdullah, lôn bak hana turi lé, Desi." Hana peureumeun Abdullah. Pokok jih tiep uroe lé awak nyan. Rupanya Abdul Muttalib susah. Abdul Muttalib tu susah. Takot dipeurkosa lé ureueng inong kota Meukah Abdullah. Meunyoe ureueng inong dipeurkosa lé ureueng agam, wajar. Na takalon-kalon. Meunyoe ureueng agam dipeurkosa lé ureueng inong, peue hi mi? Iglek nyan. Kan? Nyang meunan-meunan. Sehingga nyoe ka tingkat-tingkat lôn peugah karena jeuem ka peuduek dah mi. Maklum lôn teungoh na acara teater. Reuncana lôn singoh na buet teater. Sabab dak han teumé istirahat mi. Waktu peuet jeuem teungoh. Mi meutuah ayah yang berbahagia, karena tiep uroe keujadian ka meunan-meunan, bak saboh malam geuduek ngon peurumoh geuh, geukheun meunoe. Ho teuma Abdullah, na lôn Abu, bukai lé. Abdul Muttalib soe nan nyan? 52. Nanti, udah malam. Abdul Muttalib soe nan? Saiban bin Hasyim. Syaibah. Syaibah apa dia? Syaibah bin Hasyim. Abdul Muttalib, aneuk Talib. Karena keturunan dari pihak Nabi, na Muttalib di meurumpok. Watée ubit peuet, Syaiban tinggai jih saja Muttalib. Watée rhot jak cok geupuwoe Makkah, ikheun lah lé ureuëng Makkah, Abdul Muttalib, aneuk Muttalib. Ka na meunan dah? Hai, soe? Alah, hana bri kan ma si Ansar nyan. Pakon kheun ma si Ansar? Karena aneuk geuh si nyan teupoma, ka ma i Balkis. Padahai nan aneuk geuh Balkis. Ureuëng kheun teupeuleueh. Balkis. Ismail, nan Nabi, trok bak ureuëng dayong. Main. Na ureuëng tuha ulok bacut cai. Nan geuh Ibrahim, wa uroe jak Banda Aceh boh nan Bram. Meureumpok ngon ié brum, bram, brum habéh bluek. Nan droe geuh desya nan Zakaria. Zakaria nyan nan na trok bak tanyoe Jack. Tinggai tamah ujong Marpaung. Na tinggai Medan uroe Jack Marpaung. Dikira igoe pun marga Batak dah ikot tinggi. Oleh na lom ni, nan jih Khadijah. Lagak nan kan? Khadijah peurumoh na watée jak u Banda Aceh, pembantu deh, jaga aneuk gob. Seumeurah, kamoe nan Keti. Mutah deh tataka mutah, mutah teuntang. Na lom nan aneuk geuh Aisyah. Aisyah nyan nan peurumoh na cok lé aneuk dayong. Ka barô tuoh boh lé. Nyan pih, cok roh itu, na kai treun. Ka boh nan roh Iin. Hai budok antu. Nak na nyan nyoe? Padahai nan nyan adalah simbol doa. Neuboh nan aneuk beugét Aisyah, Khadijah, bék neuboh aneuk, nan aneuk lagée lôn kheun meunoe, Nopia Polo Paki. Nan teumpat iduek paki nyan ma Honda, bak meusén Honda tadi, iduek paki. Bék uroe kiamat meuhôi dan lé Allah Taala, meu'oh-meu'oh dan nan aneuk. Ya, mi meutuah ayah yang berbahagia, sehingga watée geuduek geukheun mi. Nyoe hana mungken lé Abdullah lagée nyoe. Pakon nyoe lagée nyoe, tapi ka ithô lé awak inong Makkah paki. Abdullah makin uroe makin nyoe, taju makin dari aju-aju meunoe teutap kawin. Mangat soe dap kawin keuciek, kadang na i babah jurông, oh, jurông barô. Geujak u jurông barô. Trok jurông barô. Jurông barô kan? Nyan keu gampông gob, keu gampông droe teumpat dakwah nyoe. Teungoh tajak deh, takeu gampông gob. Bang geujak. Nyoe kayue piôh. Hai. Ho teuh Abu Abdullah, ci neujak kan? Keuneuk toe pos jaga bila uneuen nyan, inan na aneuk dara. Meunurot santun bacut jih. Abdullah seupôt cok tangieng ngon masa teuh, wak, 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 aneuk dara. Ban geu-eu sinong nyan rok bukah trok punggong. Rupa jih pat lheueh keureuja, lé bak Alfamart jih. Hana jan pakon, tuleueng-tuleueng iku deuh. Nah deh, jak lheueh lagi. Hék that peutah-peutah hana nyang cocok. Karena ureueng jameun geupeujok jodoh. Cit tanyong nyang leting-leting 66 cewek, gitu. Bak Abu Syik ngon woe rumoh nyan Abu Syik, dan roh jih pat turi ngon nèk. Kamoe keumoe WA, WA. Pane WA, meupeusawat turi. Ka geupeuturi, ha? Kamoe jameun watèe i dayah pantang kirém surat u gampông, mak. Na ureueng i dayah kirém surat u gampông meunoe. Saya butuh rumah sepeda perempuan. Kirém u gampông, baca lima. Tiga mungkin baru dua tu ya, peue lakèe tangieng. Rumoh itangieng awak inong, peue? Padahai lakèe rumoh tangieng inong na. Hai rumoh tangieng inong, rumah sepeda perempuan. Maka jih peureulèe jeuet bahasa ni. Lôn bak dakwah sering lôn peugah hana nyan. Na sidroe ureueng watèe ban lheueh tsunami. Ka jeuet sama Abi, ya? Abi ka deungoe, ya? Deungoe 5 minit tu. Ma, tu. Na sidroe ureueng mi babah nyan tsunami. Ka na nyoe watèe tsunami? Piah na keunong kan? Tsunami nyan susu, nasi dan Indomie. Tsunami. Watèe ban tsunami, jalan rot deh geureutèe putôh mi. Hanjeuet jak rot deh, harôh jak rot lumpang. Keubeutulan na turis dari Arab. Imeujak u Meulaboh, jak salurkan bantuan, ijak lah nanoe. Kira-kira trok lewat Ie Rhot. Meunyoe ureueng droe jak Ie Rhot, kamoe meuleuok bukan Ie Rhot nyan. Peue Ie Rhot nyan? Ka ujeuen titek-titek. Ôn trok keunan bak Ie Rhot, pah, beureutoh ban. Bengke ka hana inan ridong. Apa jak mudai lah. I ureueng Arab nyan tabra ikheun lé sopir. Ngon basa Arab ikheun, doh na kudeungoe lom nyan. Watèe ikheun beureutoh ban nyan hana kudeungoe lom, bak jih hana kudeungoe. Jadi ka keuh preh-preh lewat RBT, cok ban kuplueng keudè Tangse. I Arab nyan meutinggai di sidroe, ijak-jak keu binéh krueng. I geumpa ka binéh krueng mi. Ijak-jak, ijak-jak binéh krueng. Untuk meunan deuh i ureueng nyang meujeue. Abua nyan geusôk bajèe PDI, leuweue teuntra teupông khan. Jeuet bak rueng geuh. Itanyong lé awak Arab leubeh kureueng meunoe. Ma aina anta? Nyan awak Arab. Droe kupike awak lam lom. Nyan peue kuseuôt nyoe? Alah kuseuôt-seuôt kadang beutôi. Wal jalal. Na'am, na'am, na'am. Tinggai ke watèe SD jameun nai peurunoe na'am nyan. Na'am ya, ka beutôi, ka beutôi. Wajar ghabih. Wa sumi'na wa ata'na wa udagla. Ikheun lé awak Arab. Ta'am, ta'am. La tastali haza sumi'. Nan teupeue? Ka hék keu lagèe tu. Watèe idéh lé awak Arab meunyoe bak ureueng binéh krueng nyan, ho meujak. Karena jeuet bak rueng ka mungken bah jak ulang. Wal jala jak meujeuet. Awak Arab itu na'am, ka keubeutôi bak ureueng meujeuet. Geulantu ya julong ka beutôi basa Arab dua. Wajar na wajar ghabih. Ban kunom ban kuraba biang. Wa sumi'na wa ata'na wa udagla. Sumi'na, entokna, udeueng tan. Rupa jih krueng bang nyan hana udeueng. Jadi, di awak Arab, ta'am. Geupike lagèe, ta'am, ta'am kan makan. Geupeugah, "La tastali hadza tumi'." Rupa jih hai meujeuet tumi'. Hai kuliah tumi', oke kan? Nyang peureulèe lôn peugah, beujeuet baham, maka jih watèe teukirém rumoh di tangen perempuan. Meunurot nyan. Geuyue kawan. Nyoe pat rumoh ka lheueh kupeugöt, nyoe pat di tangen ka lheueh kubloe, nyan awak inong, aneuk Po Rameulah nyang woe mudi barô. Kamoe jameun hana tulak nyoe. Na tulak nyoe watèe kujodoh droe nyang di sampéng biru. Droe ni droe, droe. Nyang beulang-beulang. Ah, inoe pane na kai, nia inoe tapeujodoh. Aneuk keulee jameun. Jameun meu'en paksa. Peukawen aneuk ka digalak ureueng tuha. Tapi jameun nyoe, jameun meucinta-cinta. Keulee jameun masa muda ayah ngon poma. Bèk lé ma poma ngui adat di masa dilèe. Jaroe bak ulèe bak poma pinta lôn lakèe. Nyan jameun. Kai peugah kan jameun Siti Nurbaya. Meukawen tu, wa uroe kai wa bak tanyoe ibi keunoe kai thèe. Ipoh lé cinta. Man pakon ibi itrom. Pakai itrom lagi pengte itrom. Man keupeue itrom ka hana takon bu, pakon hana takon tan breueh, pakon hana breueh lakoe keu gengkam. Keupeue lom pengen. Maka jih nyoe geujok lé ureueng cit tueng. Nyan neupeugah, "Lôn neumita linto mak nyang sayang keu droeneuh dan bri sayang keu lôn." Tanyoe agam mita dara barô, bri sayang keu ma dan beubeurani kheun. Titek rot ie mata ma lôn gara-gara kah, kah lam inék kutanyong. Na agam nyan? Aneh. Tan bak cok di agam nyoe. Ma, oh malam lewat, dah makan deh. Ma, deuk, deuk, dah tuai ah. Dek, makan burger, dek, ma meuboh tutui datong bajèe. Cit ka meunan ban tapeugah man. Sehingga ho nyang jak hana bak siuroe geukheun lé peurumoh Abdul Muttalib, "Ha, tajak bak Abu Wahab jak." Abdul Wahab. Nan aneuk geusaboh. Nan aneuk Abdul Wahab, Siti Ami, jak keu keudè. Lôn na jeuem mah hana ku. Keupeue cit na jeuem nyang hana eu. Bèk lagèe sape lagèe Apa Mak Ali. Apa Mak Ali peuleupai langkeh teubeuleh han jeuet, jeuem mak jaroe cok uroe peugah poh peuet. Nyan kon Apa Mak Ali nyoe, Apa Mak Ali langèt. Jak bak Abdul Manaf untuk keudeh duek peugah-peugah haba. Lagèe nyoe, bang, cok bang, peue? Kah ku Abdullah pakon? Abdullah ka remaja, ka watèe untuk meukeuluwarga. Meusiban. Hana barô ho nyang wak eu hana paih. Ideh na tari, hana beutôi akhlak, na nyang gèt akhlak, hana gèt tari. Bukan jih hana cocok aju. Idan agam ilôn inyak. Na neueu siap minah droe ku. Meuéh leuen han teubiet. Sampoe bak ma yue lôn. Inoe na sampoe bak ma yue lôn. Ijih dalam éh HP wai. Na meu'en seulop nyan? PUBG? Na meu'en seulop? PUBG na meu'en? Chip? Yah na meu'en chip? Ka peugah bak yah nyang na meu'en chip, "Ayah, ka jeuet piôh di meu'en chip pakon? Bèk sampoe singoh watèe droen maté yak, idong kakèk Cina nyan bak ulèe nyan, peugah meunoe." Eh, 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 umah kupeungeut dengke ya itu kakèk Cina. Meu'en laju, meurabok laju. Mita breuh-breuh padé nyan bajak thao lé, ka asèe keuncing tau. Inoe kana chip, kana seulot, PUBG, pap leumo daripada peutan leumo. Kali ikut lé adék jih nyoe dalek ngon HP. Nyan mi teungoh mita péng nyak tumpah teumeulah. Warka'u ma'ar raki'in nyoe lam blang. Rukuklah beserta orang-orang rukuk lam blang dua ureueng lagi nyoe. Wahai ureueng. Jak meurukuk putôh kieng-kieng cok péng keu aneuk bloe Pro Max 13. Mak lôn iPhone 13 Pro Max, mak. Peue nyang HP iPhone? Boh apel ipajoh lé tupèh. Aneuk miet lagèe turi iek seri, turi iek seri boh kayèe jipajoh siblah. Tapi iek seri merek. Eh, simpang saja ka gadôh sinyal. Nyoe iPhone ni 27 juta saboh ni. Padub uroe tumpah dan teumeulah. Meunyoe na reuncana peuseudeh droe bèk tanggong-tanggong, lôn juta lam jak-jak. Eh, droe nyoe, droe jih keu aneuk. Jok keu aneuk peundidik. Jok beuet jok gula, jok beuet jok gula, jok beuet jok gula, kaya jok keudroe singoh. Maka jih Luqmanul Hakim bertanya kepada anaknya, "Wahai anakku, setelah aku meninggal, siapa yang kamu sembah?" Nyan pertanyaan Luqmanul Hakim. Pertanyaan ata nyoe, ita nyoe ka silang, ka inoe, ka inoe, ka inoe, ka inoe, rata saboh ka silang. Teuntang mak nyoe, silahkan. Deungon dia beh umu mak kan. Kawoe bak kakèk meuh, bèk deuk keu aneuk bang. Nyoe meu'en nyang na teupeugah bak aneuk. That yo kla beukeumah hidup. Bi keu aneuk ileumèe. Ileumèe, that ileumèe. Ilakèe HP bintéh yue. Mak, bloe iPhone, iPhone nyoe iPhone tanom lamon tu. Ureueng nyoe reutak droe neuimoe aneuk jok HP. Neh, ka ingat Tom and Jerry, Tom and Jerry. Oh, leubeh kan dari Tom and Jerry, oh, rayeuk dari Tom and Jerry. Bèk neupeubiasa jok HP keu a, karena aneuk miet hana peureulèe HP, sabab jih hana ibisnis pineung ruwah. Nyan, nyan, na pakai HP nyoe? Hana. Woe rumoh yok-yok rak yue bloe. Ngon meusigoe deungon jak keudeh sigoe noh beutôi. Nyan, jak yue. Nyan mak peusan lôn malam nyoe, bèk neubi HP keu aneuk. Peutinjok keu aneuk ileumèe. Jok ileumèe agama, jok sikula. Sehingga nyan kai polemik berarti kayu biung. Memang tuah ayah yang berbahagia. Sehingga lheueh duek malam nyan, ka setuju peukawenlah Aminah ngon Abdullah. Bak watèe nyan mi, kira-kira beliau ajak. Ka hamil Aminah. Aminah ka hamil. Watèe hamil Aminah malam Abdullah geupeugah, "Peuduek lé dah, ka kuweuet bu." Watèe Abdullah ngon Aminah geuduek-duek malam, geukheun lé Abdullah, "Aminah, singoh lôn lakèe idin. Lôn jak meuniaga u nanggroe Syam, Lôn ingat hareuga pampers naik, susu cilkit-cilmit meuhai. Mengingat kebutuhan gata persalinan rayeuk, tayue lôn buet hana. Jadi singoh dipakat di kafilah lôn untuk jak meuniaga di nanggroe Syam. Geukheun lé Aminah. Coba. Belum usai kulepaskan rindu denganmu. Padahal kita sekarang lagi sweet-sweetnya. Kita kan pengantin baru. Baru beberapa bulan, Kanda sudah pergi meninggalkan saya. Hana cerita-cerita, Bu, jadi tak tinggal. Abdullah. Malam nyan geumoe Aminah karena Abdullah teungoh geubeurangkat. Rupanya watée Abdullah beungoh jih geubeurangkat, geukheun Aminah, "Aminah, neumeudoa keu lôn Aminah beumudah raseuki. Neumeudoa keu lôn Aminah, beuseulamat lôn jak, beuseulamat lôn woe, beuna lôn woe raseuki, beuteumeung lôn kalon aneuëk nyang teungoh gata kandong." A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana, lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma ighfir li dzunubi, Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunuba walidayna warhamhuma kama rabbayana shaghira. Wa li jaddina wa li jaddatina wa li ustadzina wa liman haqqa alaina, li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ahyina bil iman wa amitna bil iman wa ahsyurna bil iman wa adkhilna jannata ma'al iman. Ya Allah, ya Rabbi, ya Rahman, ya Rahim. Ya Allah, selamatkanlah, ya Allah, saudara-saudara kamoe di Palestina, ya Allah. Ya Allah, selamatkanlah saudara-saudara kamoe di Palestina, ya Allah, dari kejamnya Zionis Israel, ya Allah. Ya Allah, berilah kekuatan-Mu, ya Allah, kepada saudara-saudara kamoe nyang na di Israel, saudara-saudara kamoe nyang na di Palestina, ya Allah. Selamatkanlah, ya Allah, masjid kebanggaan umat Islam, ya Allah, di mana tapak tilas Isra Mi'raj di situ terjadi, ya Allah. Selamatkan masjidnya, ya Allah. Ya Allah, berilah kekuatan kepada saudara-saudara kami di Palestina, ya Allah. Ya Allah, hancurkanlah Zionis Israel, ya Allah, dengan berkah perayaan uroe lahé Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, hancurkan Israel beserta Zionis-Zionis yang menghancurkan Palestina, ya Allah. Ya Allah, kamoe bermunajat bak Droeneuh, ya Allah, di malam yang mulia nyoe, ya Allah. Kuatkanlah iman saudara kamoe di Palestina. Tabahkanlah mereka, ya Allah, apabila mereka meninggal dalam mempertahankan Masjidil Aqsa. Berilah kepada mereka pahala syahid-Mu, ya Allah. Berikan kepada mereka pahala syahid-Mu, ya Allah. Berikan kepada mereka pahala syahid-Mu, ya Allah. Kami di sini hanya bisa berdoa, hanya bisa menadahkan tangan, mengharap kepada-Mu, ya Allah. Semoga Engkau menerima doa-doa kami. Selamatkanlah, ya Allah, saudara-saudara kami di Palestina. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Alhamdulillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa balligh بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. صلى الله ربنا على نور العالمين محمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Hanya inoe mantong nyang dapat lôn sampaikan. Ulôn tuan mohon undur diri dari hadapan umi-umi sekalian. Mohon maaf atas segala kesalahan. Terima kasih atas segala perhatian. Kalau ada sumur di ladang, bolehlah kita menumpang mandi. Kalau ada umur kita panjang, besok kita gali sumur sendiri. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Jangan lupa subscribe, like, komen.